Иртәгенән башлап, һәр шаршамбы Өфөлә Уфа среда йоги дип аталган йога кистәре удасак. Башкортостандың йога федерацияһы тарафынан оештырылган акция Өфө калаһының 450 еллыгына багышлана. Был иртәне безнең менән йога буенча инструкторлар Газиз Юсупов һәм Гөлнара Байрамова каршыла. Хәерле иртә, кунактар. Хәерле иртә. Кәефләрегез нисек? Бик шәп, Аллага шөкер. Шулай булһын, әңгәмәне дәвам итәбез. Һорайым дигәнем, бына йога спорт төреме, әллә бары тик физик күнекмәме? Спорт дигәндә без һәр вакыт бер-бер менән ярашуды күз алдына күрәбез. Әлбәттә, был яһәттән йоганы спорт дип әйтүе яңлыш булыр мөгаен. Йога ул үзеңдә формула тоту бер техникалары, һавыгы техникалары дип әйтергә була. Шулай. Һәм башка спорт төрләреннән айырмалы рәвештә йога вакытында үзеңнең уйларыңды ипкә һалаһың. Һез минең белән килешәһегезме? Дөрес, ул шулай. Һау сәламәт фикерләү булау. Йога менән шөгыльләнгәндә баш тыныслана. Сөнки күнекмә эшләгәндә һин бөтен игътибарыңды искә әйләндерәһең. Искә әйләндергәс, искә торыштарыңды күтәтә башлайһың. Ул шул бер төрле тынысландыра башлай. Уйдар бетә, баш тыныслана. Шундай бер равновесиягә килә. Рәхәт булып калалар инде күңелгә. Менә мин йога менән бөтенләй таныш булмаган кеше һәм мин генә түгел, күптәр шулайдыр, әйме? Һәм был йога шаршымбалары, йога Өфө йога мөхите программаһы тап шуга юнәлтелгән. Һәр бер кеше гомерендә бер тапкыр булһа ла йога менән шөгыльләнеп караһын. Үзен һынаһын һәм төрле йогалар. Йога төрләре бездә күрһәтелгән. Мәсәлән, Гөлнара ханым ул бөтенләштерүче йога менән шөгыльләнә. Ул инструктор шул йогадан. Хатха йога бар, кундалини йога мен шөгыльләнгән. Аха, бик кызык булып китте мин. Так дип уйлап утырам. Демәк, йоганың төрләре лә бар икән. Үзегезнең менә һез әйттегез бит инде укытаһыгыз төре буенча аңлатып үтегез әле. Менә һезнеке ниндәйрәк ул? Ул менә мин әйтеп куйдым итеже. Үзеңнең теге иске торышларыңды күзәтү ярдәм итә һиңә тынысланырга. Тынысландыручы йога дип әйтәләр. Әйе, шулай дип әйтергә була. Бу йогала һәрбер кешенең үзенең 100%лык көсе бар. Әйе. Менә шул йоганы шөгыльләнгәндә бит аны әйтәбез күнекмәдә һәрбер кеше үзенең көсе менән эшләй. Үзенең көсләмәенсә генә. Шуның өчен олы яшьтәге кешеләр дә эшләй ала ул йоганы. Яшьләр дә эшләй ала, балалар да эшләй ала. Кеше үзе менән таныша дип әйтермен. Шулай була ул. Бик кызыклы. Газиз Мөхәммәд улы, һезнең йога төре нименән бәрабәр? Йога хаҗын традицияһендә кундалини йога, ул 70-нче елларда Америкага килеп сыккан. Килеп сыккан дип әйтүе яңлыш. Йога хаҗын Америкага килгәс, уны әлеге заман талаптарына тап килтерде. Дип әйтергә була. Ул сакта стресс, әллә нимә замана кешеһе төрле стресс йогынтыгы астында яшәй һәм ул шулардан сыгырга ярдәм итә. Именно ошо замана проблемаларынан сыгырга ярдәм итә һезнең төр дип аңларга кирәктер. Бына ни өчен һез йоганы хайланыгыз? Без беләбез бит инде, һәр кем белеп тумай бит инде. Һезнең дә йогага килү юлдарыгыз үзенчәлекледер. Минең умырткама авырткайны. Һәм эшемдә күп стресс булган. Ул сакта суд приставтарында эшләгәнем, һәм суд приставтарында эшләгәндә как раз шул йога менән кызыксына башланым. Һәм ул миңа ярдәм итте. Бер ярты ел үткәс, умыртка хызлавыла бетте, тынысланды. Һезгә ярдәм итеп, һез кешегә ярдәм итәргә булдыгыз инде. Гөлнара Бараевна, һез нисек килдегез бу спорттан? Минең дә нык билем хатлайны.
умыртқа хектармен проблемалар бар ине, бондар хыдлайны. Шынан менің массаж эшлеген хатын меге мускулдарыңды ныгытырга керек деп әйтте. Ел миңа кеңеш итте, йога эшлә дип. Шулай итеп мин йога центрга электем. Тәүдә үземнең һаулык өчен шөгыльләнә башладым. Хуңна файдаһын күрә башлагас, инструкторлыкка укырга булдым. Яна менә көн һайын йога эшләп, хәзер авырулар турында бөтенләй оныттым. Шуныла әйтергә кәрәк, Гөлнара ханым тәҗрибәле шәфкать туташы. 36 ел практикаһы бар. Димәк, һеҙҙең медицина яғынан да был юлға килеүегеҙ дөрөҫ аҙым тип әйтәйем. Бик ҡыҙыҡ. Бына йога баш ауыртыуын баҫырға ярҙам итә. Тиҙәр менән тамашасыларға күрһәтеп китегеҙ инде. Бер нисә минут эсендә нисек баш ауыртыуын баҫырға һуң? Баш ауыртыуы тигәндә, тәнебеҙ менән эшләйәсәк техникабыҙ бар, һәм тын алыу техникалары бар. Мин яурындарды нисек рәхәтләтергә күрһәтермен. Гөлнара ханым пранаяма техникалары. Аңлауым сәйәт ултырып ҡына күрһәтә. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Баштан, әлбиттә, умыртҡабыҙҙы тура тотабыҙ. Шунан бер ҡулды икенсе ҡулға һалып, үрәбеҙ. Дөрөҫ. Әйе, бик дөрөҫ, бик дөрөҫ. Һәм шунан ҡулдарҙы өҫкә күтәргәндә тын биреп, башты аҫҡа эйәбеҙ. Кире, тын алабыҙ, башты өҫкә күтәреп. Йәнә башты эйеп, ҡулдарҙы өҫкә күтәргәндә тын бирәбеҙ. Шулай 5 яки 10 тапҡыр эшләү файҙалы булыр, трапецияларҙы рәхәтләтә. Трапеция мускулы. Минең елкәм хатта ауыртты тип әйтә алмайым, нисектер тартылды, тартылып китте. Шул ярҙам итә инде. Шунан икенсе күнегеү. Баштың нисек ҡайҙа боролоп күрһәтәйем икән. Ошолай итеп тотаһығыҙ да. Йәнә ҡулдарҙы алға биреп, тын биргәндә башты аҫҡа эйәһегеҙ. Беҙ трапециялардан башланыҡ. Хәҙер башты аҫҡа эйеп, муйын мускулдарын тартабыҙ. Өҫкә күтәргәндә күкрәгебеҙҙе асабыҙ, тын алабыҙ тулыһынса. Йәнә баш эйгәндә тын бирәбеҙ. Һәм кире асабыҙ тын алғанда. Хәҙер шулай итеп 5-10 тапҡыр эшләйбеҙ. Һәм һуңғыһы башты, ҡулдарҙы бәйләп, баш бармаҡтар менән муйынды ошолай итеп массаж эшләйбеҙ. Бында беҙҙең атлас дигән умыртҡабыҙ бар. Ул беҙҙең башыбыҙҙы тота, һәм уның эргәһендәге мускулдар гел шулай напряжениела була. Йәшермәйем, Ғәз Мөхәмәтуллы, хатта минең күҙҙәрем асылып киткән һымаҡ булды. Ысынлап та файҙаһы бар тип мин бына, хөрмәтле тамашасылар, ысын күңелдән әйтә алам. Гөлнара ханым, һеҙҙең ниндәй күнекмәләрегеҙ булыр? Күрһәтәм, хәҙер менә алғараҡ ултырамда. Башта кеше менә эшләмәһелә, беренсе тапҡыр эшләгәндә, ҡул менән үҙенә ярҙам итһен тип кәңәш бирәм. Менә бер ҡулды ҡорһаҡҡа һалабыҙ, икенсе ҡулды күкрәккә һалабыҙ, түшкә. Ул Үҙеңде тойорға ярҙам итә. Үҙеңде тойорға ярҙам итә, эйе. Баштағы пранаяма капалабхати тип атала. Ул такие резкие выдохы. Шундай техникала. Шуны әйтеп сығайыҡ, капалабхати техникаһы ул беҙгә стрессты бөтөрөүгә ярҙам итә. Бик актуаль тема. Әйе. Ҡанды кислород менән тултыра. Өҫкө ҡул менә ҡыбырламай. Аҫҡы ҡулға ҡараһағыҙ. Ҡорһаҡты тултырабыҙ да башта, и ҡапыл ғына тын бирәбеҙ.
Иске тартабыз инде. Иске тартабыз. Тағын тұлтырабыз да, иске тартабыз. Қапыл ішлене. Түрлі скоростьмен ішлене. Тидірек ішлехің де бола. Мәсәлән, Бик кызык. безнең традициялар шул тын алу нык шәп эшләнә. Димәк, тиҙлекте ваҡыты менән күп тапҡырҙар шөғөлләнһәң, арттырырға була инде. Арттырырға була. Тағын еще бір техника бар. Ол тулы дыхание. Тулы йога тын алу. Тулы йога тын алуы. Шул ҡулдары тотабыҙ. Ҡорһаҡты арттан башлайбыҙ, өҫкә менәбеҙ. Баштан Баштан ҡорһаҡ тулыландыра. Шунан диафрагма күтәрелә. Диафрагманан һуң аҫҡы ҡабырғалар киңәйә. Һәм шунан иң аҙаҡҡыһы түш өлөшө күтәрелә. Шулай итеп, йәнә түштән кире тын бирә башлайбыҙ. Түште, ҡабырғаларҙы, диафрагманы һәм ҡорһаҡты эскә алабыҙ. Шулай итеп, Бында иң мөһиме күнекмәләрҙә ашыҡмай ғына эшләргә кәрәктер. Ә беҙҙең ваҡыт сикле, ҡыҙғанысҡа күрә, акция тураһында тулы мәғлүмәтте һеҙ әйткәнегеҙ телеграм-каналда белергә була. Бына ошондай күнекмәләрҙе белергә, өйрәнергә теләһәгеҙ, һеҙ һәр шаршамбы Өфөнөң 5 урынында белергә мөмкин. Аны һеҙ телеграм-каналда нимә тип атала, әйтеп үтегеҙ? Уфа среда йоги тип атала ул Уфа среда телеграм-канал. йоги тигән төркөмдә белә алаһығыҙ. Ҙур рәхмәт әңгәмә өсөн. Студияла ҡунаҡта йога буйынса инструкторҙар Ғазиз Юсупов һәм Гөлнара Байрамова булды. Сәләмәт тәндә, сәләмәт рух дип тамамлайбыҙ әңгәмәне. Уңышлы көн